Molweni, nguSive lo. Masiqhubekekeni ngee-linear equations zethu. Masiqaleni ngo-x udibanise u-2x udibanise u-3 olingana no-negative 7x uthabathe u-5. Niyakhumbula uba into efuneke siyenzile kuqala kukufumana i-variable yethu ecaleni elinye. Singayenza le nto ngokuqala sicuthe la manani manintsi. Siphela sino-3x udibanise u-3 ekhohlo, loo nto ilingana no-negative 7x uthabathe u-5. Sizodibanisa macala ngo-7x sizokwazi ukufumana o-x ecaleni elinye. Siphela sino-10x sidibanise u-3 ulingana no-negative 5. Ngoku sizothabatha macala ngo-3, sifumana u-10x ulingana no-negative 8. Ngoku singaphindaphinda macala ngo-1 over 10 sizokwazi ukushiyeka no-x yedwa ekhohlo. Loo nto ithetha uba sizoba no-negative 8, ngaphantsi sizoba no-10. Ngoku into esinoyenza singathabatha eli qhezu lethu ngo-2 sizokwazi ufumana noko iqhezu elingathi liyajongeka. Xa sithabatha ngo-2 phezulu sifumana u-4, xa sithabatha ngo-2 ezantsi sifumana u-5. Masenzeni ke ngoku umzekelo olandelayo. Sino-5x uthabathe u-3 uthabathe u-7x. Yonke loo nto izawulingana no-x udibanise u-8. Sizohoya u-5x no-7x kuqala. Siphela sifumana u-negative 2x sithabathe kuye u-3. Yonke le nto ningalibali uba ilingana no-x sidibanise u-8. Ngoku sifuna ufumana oo-x bethu ecaleni elinye. Loo nto ithetha ubana sizawususa u-x ekunene ngomthabatha macala ephawo lethu. Loo nto ithetha uba sizophela sifumana u-3x ulingana no-8. Ningalibali u-3 lo beba siyamdibanisa. Ngoku into ezafuneke siyenze ngalo 3 sizafuneke simsuse apha ekhohlo ngomdibanisa macala ephawo lwethu. Loo nto ithetha uba sizophela sishiyeka no-3x ulingana no-11. Singohlula macala ngo-3 okanye siphindaphinde ngo-1 over 3. Ekugqibeleni into esophela sibanayo sophela sishiyeka no-x ulingana no-11 ngaphantsi kukho 3. Masijongeni uba le mpendulo yethu yiyo na. Sizobeka u-negative 11 over 3 qho xa sibona u-x. Sizophela sino-negative 55 over 3. Kuye sizothabatha u-3. Siyakwazi ubhala u-3 njengo-9 over 3. Kuloo nto xa sesigqibile sizothabatha u-77 over 3. Kumele impendulo yethu ekugqibeleni sifumane u-negative 11 over 3. Kuye sizodibanisa u-8. U-8 siyakwazi umbhala njengo-24 over 3. Ngoku singavese sithabathe. Sino-negative 55, kuye sizothabatha u-9. Singadibanisa no-77 ngoba yonke loo nto ihleli phezu kwe-13 over 3. Nangaphaya kwelaa cala lephawu lethu u-negative 11 over 3 xa udibanise u-24 over 3 uphela esinika u-13 phezu ko-3. Nantso ke siyifumene impendulo yethu. Enkosini bantwini.